855 wuov pin sou. Yiem naaiv Singx Nzung 87, ceng Si^on Zingh. Ziouv liepc nyei zingh yiem cing-nzengc mbong gu'nguaaic. Ninh hnamv Si^on nyei zingh gaengh gauh camv Yaakopv yiem nyei norm-norm dorngx. O Tin-Hungh nyei zingh aah! Mienh nuqv jienv gorngv meih njang-laangc nyei jauv. Mangc maah! Yiem hiuv duqv yie nyei mienh, yie lengc jeiv oix ti taux Laa^hapv caux Mbaa^mbi^lon, Fi^li^saa^die caux Taailakv caux jienv I^tie^o^bie. Ninh mbuo gorngv, Naaiv laanh mienh yiem Si^on cuotv seix. Ninh mbuo oix zorqv Si^on nyei jauv-louc daaih gorngv, Naaiv laanh caux wuov laanh yiem naaic cuotv seix, weic zuqc yiem hlang jiex wuov dauh ganh oix liepc naaiv norm zingh. Ziouv faaux maanc fingx nyei mienh houx daan nyei ziangh hoc, ninh fiev jienv naaiv laanh yiem Si^on cuotv seix, baaux nzung caux cangx heix nyei mienh oix gorngv, Yie nyei yietc zungv wuom-zingv yiem meih gu'nyuoz.